بسم الله، إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ӏилма Ӏамадар, и Ӏамийча, цуьнца Ӏамал яр, ша Ӏамал еш яхь, и нахана дӀадийцар, дӀадуьйцучу хенахь цу тӀехь собар дар. Сийлахь волу АллахӀ Дала уггар хьалха вай элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга ша пайхамаралла доссучу хенахь, дуьххьара доссийна долу аят иза вайна ма-хаъара, «Икъраъ» аьлла ду, аьлчи, «Доьшийла ахьа» аьлла. Сийлахь волу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. Аьлчи АллахӀ Дала уггар хьалха боху элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, еша, деша, Ӏамаде, хаа. Аьлчи АллахӀ Дала цу кепара тӀедиллина элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цо дешар, цо Ӏамадар. Цу кепара гойту вайна вай деша дезаш хилар, вай Ӏама дезаш хилар, вайна вовза везаш хилар вай Дела. Дала ма боху: «اقرأ باسم ربك الذي خلق». Ахьа доьшийла хьайн Делан цӀарца. Ахьа доьшийла хьайн Делан цӀарца. Ахьа доьшийла Къуръан хьайн Делан цӀарца. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم аьлла. Ахьа йойла кхидӀа хьайн еш йолу Ӏамал хьайн АллахӀан цӀарца, бисмиллахӀ аьлла. Яа ма яара бисмиллахӀ аьлла дӀадолийла, дӀадоладойла. Муьлхха хӀума а бисмиллахӀ аьлла дӀадоладойла. Урс хьокхучу хенахь бисмиллахӀ аьлла дӀадоладойла. Иштта муьлхха хӀума АллахӀан цӀарца цо бохучу кепара. ХӀунда аьлча иза хьакъ ву ахь шен цӀе яккха, ахь шена, хьо шена муьтӀахь а хуьла, ахь ша бохург да. ХӀунда аьлча ша волуш волу الذي خلق. Кхоьллина, массо а хӀума кхоьллина. Хьо а, хьо воцург кхидӀа йолу массо а хӀума а. АллахӀ воцург ша йолу хӀума кхоьллина ю, и ша йолу хӀума кхоьллинарг и АллахӀ Дела ву. Цундела Дала боху, и къамел ша адамега деш хиларх терра, خلق الإنسان من علق. Ша кхоьллина волу и адам дукъаделла долу я детина долчу цӀих. Я детина долчу цӀих. ТӀадамах ша хилла долу. ТӀаккха боху Дала юха а, اقرأ, юха а ахь доьшийла, Ӏамадойла. وربك الأكرم, хьан Дела лекха а, вон сийлахь а ву. الذي علم بالقلم, ша Ӏамийна волу адаманна къоламаца. علم الإنسان ما لم يعلم, Ӏамийна волу ша адаманна цунна ца хууш дерг. ХӀокхо хӀун гойту хьуна аьлча вайна, адамо Ӏамо дезаш хилар. Суна ца хаий, суна хууш дацарий, сан хан яцарий бахара, цо ца гойту, цхьа хӀума кӀелара ца валийта цо. Цо цхьа а дика хӀума ца гойту стагана. Цундела اقرأ бохург, اعلم бохург маьӀне даьккхина Ӏеламчу наха. Хаийла хьуна аьлла. Дала кхечанхьа ма-аллара: فاعلم أنه لا إله إلا الله. Хьуна хаийла, кхин Дела ца хилар хьакъ волу шена Ӏибадат дан АллахӀ воцург аьлла. Ткъа хьуна хаа хӀун дан деза? Ӏамо деза-кх. Цундела АллахӀ цхьаъ вар, тавхьид ахь Ӏамо деза. Ширк хӀун ду? Ахь Ӏамо деза. ТӀагӀут хӀун ду? Ахь Ӏамо деза. Дин чуьра ара волуш долу хӀума хӀун ду? Ахь Ӏамо деза. ТӀаккха кегий къинош, даккхий къинош муьлхаш ду? Ахь Ӏамо деза. ХӀунда аьлча суна ца хаьара аьлча, хьо кӀелара волуш ма вац. Ахь Ӏамо деза. Аьлчи, йохкар-эцар лелош ву-кх хьо. Цигахь риба хӀун дича хуьлу, риба хӀун дича ца хуьлу? ХӀун мега, хӀун ца мега? Ахь Ӏамо деза. Барт бечу хенахь стегеца, муьлха бехкам нийса бу, муьлха бехкам нийса бац. ХӀун мега, хӀун ца мега? Ахь Ӏамо деза, ца хаахь хатта деза. Шеко яц, хьо воккха Ӏелам стаг ца хила там бу, хьоьгахь ницкъ ца хила там бу Ӏилма Ӏамадан. Амма ахь хатта мукъанен хатта деза ахь. Делахь хӀара хӀума дан валлара сан, хӀара муха дан деза, муха мегаш ду, муха мегаш дац аьлла. Амма вуьшта Ӏилма, иза Ӏамо дезаш ду, иза сийлахь хӀума ду. ХӀунда аьлча сийлахь волу АллахӀ Дала боху: «قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون». Ахь алахь, боху Дала, Ахь алахь, боху Дала элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьатера буй хууш берш, ца хууш берш? Цхьатера бац дера. Хууш берш уьш ша сийлахь бу ца хууш болчарел а. Цундела хьо сийлахь хила лаахь, Ӏамаде. ХӀунда аьлча Ӏилма Ӏамадарца стаг декъала хуьлу, ялсамане воьду. Ӏилма ца Ӏамадарца стаг дакъаза волу, жоьжахате воьду. Масала, хьалоцур вай, стаг ахча лелош ву-кх, йохкар-эцар лелош ву. Амма цох цхьаьнгге хатта а ца, ша Ӏама а ца дина цо, йохкар-эцар муха лело еза, муха хьанал хуьлу, хьарам хуьлу, риба муха хуьлу, масала. Я хатта а ца хотту-кх цо хуучаьрга. Шена ма-тов йохкар-эцар лелош ву иза. ДӀахьаьжча, риба ю, риба лелош хилла-кх цо, шена ца хууш. Жоьпалле ву иза, ву дера жоьпалле. ХӀунда аьлча Дала ма боху: «ФаӀлам», хьуна хаийла, «икъраъ», ахь доьшийла, хьуна хаийла. Ӏамаде ма боху Дала, хатта боху. «Фасъалу ахӀла зикри ин кунтум ла таӀламун». Уггар лахара. Хуучаьрга хоттийла аша, нагахь санна шайна ца хаахь. Хуучаьрга хоттийла аша, нагахь санна шайна ца хаахь. Ткъа айхьа Ӏилма Ӏамадойлахь. Ткъа Ӏилма Ӏама хӀунда деш ду хьуна аьлча, Ӏилма Ӏамош ду хьо стаг декъала хила. Делаца накъост ца ван, Дела ва ма-веззара цхьаъ ван, ламаз нийса дан, марха нийса кхаба. Таханлерчу дийнахь нах бу вайна, кхузза, кхойттуза зударий бита а буьтуш, схьа а балош, дӀа а бохуьйтуш, аса хьо йитина олий дӀайохуьйту, хӀан, аса хьо схьаялийна олий схьайолайо. Я молле цхьа кехат яздойту, я баккхий нах бохуьйту. ДӀахьаьжча иза цо кхойттуза йитина хуьлу. Мегаш дац иза. ТӀаккха и шиъ юханехь вовшах тохалан ма ца лой, кхузза йитча вайна хаа ма хаьий, зуда кхечуьнга маре яххалц схьайогӀуш йоций. Аьлча хаа деза тӀаккха цунна иза. Цундела тӀаккха кхидӀа церан доьзалхо хилахь, и доьзалхо церан нийса некъа тӀехь вина хир вац. Хьарамчу некъа тӀехь вина хир ву. Нахана гергахь и шиъ зуда майрий ду бохуш делахь, амма Далла гергахь и шиъ зудий майрий хир дац. И бохург хӀун ду да? Эхарт дийнахь цаьршинна таӀзар хир ду. ХӀунда аьлча цо иза кхузза йитина ца Ӏаш, масийттаза йитинера, амма кхузза йитча юханехь схьаяло цуьнан бакъо ма яцара. Аьлча хаа тӀаккха, Ӏамаде, довза, хьеха. Иштта Дала боху цундела: «ЯрфаӀуллаху аллазина аману минкум валлазина утул Ӏилма дараджат». АллахӀ Дала хьалаойу шух даржехь цхьаберш. Иштта Ӏилма дерш а. Цо гойту Ӏилма дерг а иза АллахӀ Дала даржехь хьалаойуш хилар. Амма мила ву иза Ӏилма дерг? И дешна ваьлларг ву иза. Амма эр ду-кх цунна, Къуръан дагахь хууш, масала, Сахьихь Бухари, Муслим, кхидолу жайнаш, тафсираш, фикъхӀ шайга дагахь хууш верг ву иза. И ву иза нагахь санна цо и Ӏама динехь Делан дуьхьа. Юха Делан дуьхьа цо иза, цуьнца Ӏамал еш валахь, юха и нахана дӀадовзийша, цу тӀехь собар деш. Масала, Лукъмана муха боху, Ӏалайхиссалам, шен кӀанте: «وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور». ХӀай шен кӀант, боху цо, нахе диканиг де алалахь, вониг ма де алалахь. Юха ахь и болх бечу хенахь, диканиг де, вониг ма де олучу хенахь, наха шеко йоцуш хьуна тӀе цӀераш кхухкур ю, хьо чу вуллур ву, я хьо вен гӀертар бу, я хьо лаллур ву, махках воккхур ву. И Делан некъа тӀехь ахь къахьега дезаш хир ду. ХӀунда аьлча Ӏилма Ӏама дина чохь а Ӏаш хуьлуш дац. Йолчу меттехь доьзална юкъахь иштта Ӏаш хуьлуш дац. Иштта пайхамарш ша ца Ӏийна цхьа а, Ӏалайхимуссалату вассалам. Уьш даиман Делан некъа тӀехь къахьоьгуш хилла шайн Ӏилманций. Иштта Ӏеламнах ца хилла цхьаьллиг цхьа чохь. Ахь муьлха Ӏеламстаг цӀе яьккхича, ва хила ма-везара, ва Ӏеламстаг Делан некъа тӀехь къахьоьгуш хилла. Аьлча шайн Ӏилманца Ӏамал еш, шайн Ӏилма дӀа а дуьйцуш, шайна хуьлуш йолу халонна собар деш. Цундела цо аьлла Лукъмана шен кӀанте, Ӏалайхиссалам: «Собар делахь хьайна цу Делан некъа тӀехь, Ӏилма Ӏама а дина, диканиг де, вониг ма де аьлла, юха цу Ӏилмаца ахь Ӏамал ечу хенахь хуьлуш йолу халонан собар делахь». Иза даккхийчарах хӀума ду хьуна. Цундела Ӏилма иза ша хӀун ду хьуна аьлча, Ӏилма Ӏамо дезаш ду цӀа далахь. Амма ахь Ӏилман хьакъ дӀа ца лахь, цуьнах дӀовш хуьлу, Ӏилман хьакъ дӀалахь, цуьнах дарба хуьлу. Ӏилман хьакъ ахь дӀалахь, цуьнах дарба хуьлу, дӀа ца лахь, цуьнах дӀовш хуьлу. Иштта ду Ӏилма. Цундела уггар хьалха Жоьжахати чу боьлхун болчу нахах жоьжахати чу гӀон верг Ӏилман хьакъ дӀа ца делла волу Ӏилматаг ву. Шен Ӏилма я доьхкина волу. Цуьнах дийца дуккха а ду. Масала, Дала цхьа юрт хӀаллакъян маликаш дахкийтинера, амма уггар хьалха и юрт хӀаллакъеш, и юрт хӀаллакъяр дӀадоладе Ӏилматагана тӀера, элира Дала. ХӀунда аьлча нахе диканиг де, вониг ма де олуш вацара иза. Ша Ӏибадат деш шен чохь Ӏаш вара аьлла. Цундела Ӏилма долуш волу стаг цӀа далахь хӀораммо Ӏилма Ӏамо деза, юха ша Ӏамийна долу Ӏилман хьакъ дӀадала деза, цуьнца Ӏамал еш хила веза, шена хало еш собар хила деза. «وقل رب زدني علما», боху Дала, иштта ахь олийла: «Сан Дела, Ӏилма суна тӀетохахьа, алсам даккхахьа», аьлла. ХӀунда аьлча и Ӏилма даиман Дала тӀетохарций бен хьо хьан сийхьал долуш дац, хьо декъала хуьлуш вац. ХӀунда аьлча Ӏилма дацахь хьо жахӀил ву. ЖахӀил даиман дакъаза волуш ву. Ӏилма дацахь хьо жахӀил ву, жахӀил даиман дакъаза волуш ву. Ткъа Ӏилма дерг хӀун, иза декъала хуьлуш верг. И бохург ду, хьо воккха Ӏеламстаг хила веза бохург дац иза. Амма ахьа хьайга ницкъ ма-ббу Ӏилма Ӏамо дезаш ду ахь, ай Ӏаминчуьнца Ӏамал ян езаш ю ахь, Ӏамал еш и нахана дӀадийца дезаш ду ахь, дӀадуьйцуш цу тӀехь собар дан дезаш ду ахь. Элчано боху иштта, Ӏалайхиссалату вассалам: «من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة». Мила валахь а цхьамма некъ лаьцнехь схьа, Ӏилма Ӏамош, Дала атта бийр бу цунна некъ ялсамани чу воьдуш. Аьлча ялсаманин чу боьдуш болу некъ, цу чу ваха эцу некъа тӀехь цунна атта дийр ду. Муха хир ду цунна атта? Цо Ӏилма Ӏамадо, цу Ӏилмаца цо Ӏамал йо, цу кепара нийса некъа тӀехь лаьтта-кх иза, тӀаккха ялсамане атта воьду-кх иза. Амма таханлерчу дийнахь дуккха а нах бу, кегий нах. Ӏилма Ӏамадо олий арабовлу уьш, уьш я цхьа гӀулч йоккхий совцуш берш бу, ши гӀулч йоккхий совцуш берш бу, я 5 шарахь доьший совцуш берш бу. Я деша а доьший, цуьнан хьакъ дӀа а ца луш чохь Ӏаш берш бу, я гал а бовлий, юха шайн Ӏилма духкуш берш бу. Уьш ша берриге дакъаза бовлу. ЦӀа далахь Ӏилма хьо Ӏамадо аьлла араваьллачул тӀаьхьа хьуна цхьамма наха еш харж хуьлу. ТӀаккха хьуна цхьамма наха еш харж хуьлу, тӀаккха иштта кхидӀа хьуна даьхни дой, хьуна са а гатдо, хьан хьайн хан дӀа а йолу. Ӏилма ахьа цундела Ӏамочехь сацо мегар дац. Ӏилма иза аманат ду. Дала хьо цу некъа тӀе ваьккхинехьа, кхидӀа а Ӏилма Ӏамош хьо дӀаваха везаш ву, цуьнца айхьа Ӏамал еш нахана дӀа а довзийча, охьатаса мегар дац. Хьовсал шу, Юнус-пайхамар, Ӏалайхиссалам, иза Дала цхьана юьрта вахийтинера-кх, нахана дӀадовзийта. Амма цара тӀе ца лаьтташ, шена дӀаваха мега моьттуш, дӀаваханера-кх иза. «فظن أن لن نقدر عليه», боху Дала. Моьттинера цунна, шена дӀаваха мегар ду, юха ша цуьнгара жоп доьхур дац. Аьлча Юнус-пайхамарна моьттина, Ӏалайхиссалам, цу юьрто ша шайна хьехам ма бина, сиха цара тӀе а лаьцна уьш ийман чу богӀур бу. Амма вукхара хӀан-хӀа аьлла-кх. Ткъа Юнус, Ӏалайхиссалам, царна оьгӀазвахана дӀавахана, шена дӀаваха мега моьттуш. Шена дӀаваха мега моьттуш. Амма цундела тӀаккха Дала цунна и кхетош, таӀзиранна и чӀерий дӀакхаллийтина. Юханехь цо тоба дина, и дахка а ваьлла, ша пурба а доцуш дӀавахана. ТӀаккха цу чӀеро и юханехьа хьалакхоьссина, тӀаккха юханехьа Дала и товина, юханехь цу юьрта вахана, тӀаккха цара ийман диллина. ХӀун ала гӀерта вай? Хьажал, ахь Ӏилма Ӏамадо аьлла, хьо дӀа а волавелла. Юханехь хьо сацахь, хьуна иштта сийсазалла тӀеяьлла там бу хьуна кхин йоккха. Я, масала, хьо сийсазалла тӀеяьлла там бу хьуна. Юнус-м, Ӏалайхиссалам, Дала шена тӀедиллинарг и дӀа а дийцина делахь а, шена кхидӀа шена дӀаваха мега моьттуш дӀавахана иза. Амма хьуна хаа ма хаьий, хьо айхьа Ӏилма Ӏамор ду аьлла араваьллачул тӀаьхьа, хьайна кхидӀа дӀаваха ца мегий, и Ӏилма кхидӀа Ӏамо дезий. Хьуна хаа ма хаьий, айхьа Ӏилма Ӏаминчул тӀаьхьа айхьа цуьнца Ӏамал ян езий. Хьуна хаа ма хаьий, ай Ӏамал еш нахана и дӀадийца дезий, ширк дерг, тавхьид дерг, кхидӀа долу хьанал, хьарам дерг нахана довзийта дезий хаа ма хаьий хьуна? Иза хӀунда аьлча Ӏилма иза аманат ду. Цундела и аманат дӀадийца деза, дӀадовзийта деза. Иштта хаа деза хӀоранна, Ӏилма иза деза хӀума дуй. Ӏилма иза деза хӀума дуй. Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن العلماء ورثة الأنبياء». Ӏелам нах баккъалла уьш бан ма бу пайхамаршан, Ӏалайхимуссалату вассалам, верасой. Цундела нагахь санна хьо пайхамаршан гергара хила лаахь, цаьрца эхартдийнахь хьалагӀатта лаахь, цаьрца Фирдовсан ялсамани чохь хила лаахь, цара санна Ӏилма Ӏамаде. Цара санна Ӏилма Ӏамаде, цара санна Ӏилманца Ӏамал е, цара санна Ӏилма дӀа а довзийта, цара санна Ӏилма дӀадовзийта шайна хуьлуш йолчу халонна тӀехь собар де. Иштта имам Ахьмада ма-аллара, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «الناس إلى العلم أحوج منهم إلى الطعام والشراب، لأن الطعام والشراب يحتاج إليه في اليوم مرة أو مرتين، والعلم يحتاج إليه في كل نفس». Нах бан ма бу оьшуш шайна Ӏилма хаа, юучулла а, молучулла а чӀогӀа. ХӀунда аьлча юуш ерг, молуш ерг-м дийнахь цхьаъ-уза йиъчи, шозза йиъчи стаг веха вала ца ле боху цо. Амма Ӏилма даиман ахь самоцаза доккху оьшуш ду хьуна боху. ХӀунда аьлча, дӀа муха вижа веза, хьалагӀатта муха веза, чу муха вала веза, ала муха вала веза, яа муха яла еза, зуда ялаяр, ягӀийтар, йохкар, эцар, мел жима хӀуманна тӀера доккха хӀуманна тӀе кхаччалц ду и Ӏилма. Паччахь харжарна тӀе кхаччалц. Масала, хьошалла ваха била кхаччалц хьадуьйцуш ма дай, хьошалла муха ваха веза. Масала, «وإذا قيل لكم ارجعوا فارجعوا», боху Дала. Нагахь санна хьо цхьаъ волчу вахана, цо ахь «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла. Цо элира хьоьга, масала, сан хьо тахана тӀелаца йиш яц, дӀагӀо аьлла. ДӀагӀохьа боху Дала. Аьлча сурат Нур чохь. Цу кепара АллахӀ Дала хьуна хьо хьошалла муха ваха веза тӀехь дуьйцуш ду хьуна. Аьлча хӀора дийнахь тӀе а Ӏитталуш, хӀора ахь самоцаза доккху, хьуна тӀе а Ӏитталуш хӀуманаш ду. Эцу хӀуманашкахь хьо муха лела веза, нийса дерг, доцург, хьанал дерг, хьарам дерг, гал дерг, нийса дерг, ша дерг хьуна Ӏилма Ӏамийча бен хууш дац. Я ахь хаьттича бен хууш дац. Цундела Ӏилма Ӏамаде, ахь хӀоразза Ӏилма мел Ӏамадо, хьо АллахӀан герга воьдуш ву хьуна. Хьо АллахӀан даржехь лакхара хьала волуш ву хьуна АллахӀан гергахь. Фирдовсан чу кхаччалц. Ӏилма Ӏамаде, тӀаккха пайхамаршан, Ӏалайхимуссалату вассалам, верасашах цхьа верас хир ву хьо. Церан гергара хир ву хьо. Иштта аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين». Нагахь санна АллахӀан лаахь дика цхьанна лайна, цо цунна Ӏилма динах кхетам ло аьлла. Цундела АллахӀера хьайна Ӏилма а доьхуш, цу Ӏилмах хьайна кхетам а боьхуш, Далла тӀе а товжий, Къуръан Ӏамаде, суннат Ӏамаде, кхидӀа долу жайнаш а деша, Ӏеламчу нехан, имам ШафиӀи, имам Ахьмади, имам Барбахари, Лаликаи, Халлали, тӀаккха Аджури, ТӀабари, Къуртуби, ТӀабари, иштта кхидӀа болчеран, Ибн Ӏаббаси тафсир деша, Ибн МасӀуди тафсир деша, Яхья ибн Салами тафсир деша, церан тафсираш деша, Ӏилма Ӏамаде, даиман Ӏилма Ӏамаде, цуьнца Ӏамал еш нахана дӀа а дуьйцуш. Ӏилма хьайгахь гулдеш а ма Ӏе, дӀа а ца дуьйцуш. Ӏилма гулдар пайда бац, и ахь дӀадуьйцуш дац, цуьнца Ӏамал еш яцахь. Цу кепара доцца аьлча, нагахь санна хьуна хьо декъала хила лаахь, АллахӀан гергахь дарже хьалавала лаахь, пайхамаршан, Ӏалайхимуссалату вассалам, верас хила лаахь, цаьрца Фирдовсан чохь хила лаахь, Ӏилма Ӏамаде, Ӏамийна долу Ӏилманца Ӏамал е, иза нахана дӀа а довзийта, дика гӀо, кхера а ма кхера. ХӀунда аьлча иштта элчано кхечанхьа ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, зуламхочун хьалха бакъдерг аьлла дӀакхелхинарг иза гуттар а лакхара тӀегӀан тӀехь шахӀид ву. Цундела хьайн Ӏилма дохка а ма дохка, кхера а ма кхера, вохка а ма ло, Ӏеха а ма ло. Хьо даиман хьаьнца охьахуу, хьаьнца хьалагӀотту, хьаьнца Ӏаш ву хаьа. Хьайна хуьлуш йолу халонна собар де. ТӀаккха декъала хир ву хьо. Валлаху аӀлам, АллахӀ Дала Ӏилма Ӏамочарах а хуьлуьйтийла вай, Ӏаминчуьнца Ӏамал ешчарах а хуьлуьйтийла вай, и дӀадуьйцуш болчарах а хуьлуьйтийла вай, цунна тӀехь собар дечарах а хуьлуьйтийла вай. Дала боху: «والعصر إن الإنسان لفي خسر». Цу хенца, малхбузу хенца чӀагӀо еш, баккъала адам ша дерриге а тилар чохь ма ду. Амма цхьаъ воцург мила ву иза? «إلا الذين آمنوا», дика Ӏамал, ийман а диллина, «وعملوا الصالحات», юха дика Ӏамал еш, «وتواصوا بالحق», вовшийн диканиг де олуш, вониг ма де олуш, «وتواصوا بالصبر», юха вовшийн собаре а кхойкхуш. Цундела иштта хила дезаш ду вай. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.